Хабар Бугум. Хош кирдас бизим канамыз Хабугум. Біз тепадамыз бурек. Мен ісі Хамурну басадым. Хатаджи Эльмаш ісі. Ичны я пойдем. Хамурну масламахачын ичны азырлы жахар. Да, я пойм. Эльмаш хаттых. Меншин де анатайм. Ярысна хой назлы. Я меншин. Назлышынде унычне тузлу суйну хуячах. И хаджи тохта тикаранчих ях. Тикаранчих назлы яда тикаранчих ях верныс тикаран. Ашхаманц. Бырхашах хадар яхчих хуяях. Бырхашах хадар тикаран едер. Она бызгеда. Она ламелкая. Епшанда. Хой. Она бызгеда. Епсун. Ильмаз жихер Дмитрий Хатиджи. Хатиджи хойду хичне хатаны, яғыны. Енді бірдәне юмыртаджық, веуэр шейны харыштырамыз. Дан туз ичне шын хойджамыз. Хатиджи шын мен туз кетірерім. Веру пелалар мен алайым, Ильмаз жих. Вер мен алайым. Сен харыштыр, бізе харыштыр. Юмыртаста харышсын. Сиди, дышь, кузель, хорош, ты разум. А ты тёплый фавол, толе. Ребята, нос. Не там. Тоже жить у тебя. Я. Готовь тоже. Ну, это что? Ой, не упаяло. Ой, я на хашахадар тус махуйся. Енді қарыштыр көзе қатыше. Назына сен қамырын. Шынмен балачықлар үшін текрар лайым гене ершін азылы. Сен қамырына біз қай қойдық бір қашық қадар. Қаймақ. Йо, қаймақ деп өлі. Я, қызым. Я, қы. Бет ұзлы су. Қатыше, есе қамырыны мазлай жамыз. Біз қамырыны мазламақ үшін. Бір пиала йогурт, бір пиала яқ, бір пиалада деп өлі. Хатиджи исе хамурну мазламах үшін бір емірта, ярым пела яқ, ве ярым пела хатық, я да йогурт үлі қызым демек. Хатық үште бізім, ана тілімізде хатық демек. Шынде Хатиджи, ве туз жоқ тікарын ұны тұқ үлі қызым. Сен көзелетіп қарыштыр ұны қызым, ерші қарышсын. Назы ханым ерді. Ана бұл кен сәрі олдым. Бер мен бұқайым қызым, Рада хан. Өзелі өзені қамыр жоғым, девам өткізім. Балайшықлар, әнді біз қамырын өйіптіқ, шын бесіне қапыты жақ. Еді чынақын өз қапыты ма, қызым. Ой, чынақын қапыты айық. Аз жық тұрсын қамыр өлі өзім. Чынақын өзіне қапыт, қызым. Бәкілі өз. Елман жық, сен қарыштырасын, қызым? Хамур жоғыны сенде азы? Ия. Йоқ, сен оны да бірге бас, қызым. Ана ойымен енді. Сен үшін үшін епсі еп, ажақ үшін епсі. Бұндымен. Я шашымен. Ханын азы. Ханын азы бөлі ортай, ортай еп, қызым. Кенардан орты. Ярысын қатеше үшін берейік, тоқтан. Қаным бақайын, кемді аң құзып жек. Сен жауы епіна. Орты. Кенарындан, назы? Кенарындан. Кенарындан орты. Басамыз. Кет. Да, хаджа.
pajamas. Енді қамырын жүгімі біз болдық, енді біз оны яйыжамыз, ачыжамыз, балабан яйын жоқ. Машала назлы қамыр. Мама, чекан қопалысы мен де қамыр. Ана, дам балаба жеке? Чекаран жоқ, он. Ана, чекан қопалысы. Ана, қопалысы чекан. Қопарырым, қопарырым. Ана, дам балаба? Оладың әребеті дам балабан жа керек. Дан, дан керек, ачмағы назлы. Дан, пекчесар, пекчесар оқылына. Ана, менде еші жоқ деді. Пек өзерсінде еші. Дан, дан, соны жасар, соны жасар. Соны жасар, аға, енді ортадан кенарлары. Ортадан кенарлары, анасы біз епі. Тек аранчық басып, ортадан кенарлары. Пек өзер. Ортадан кенарлары, анасы. Еба ашықты. Дан, дан, еп, дан, еп, назы. Бір, екі. Бір, екі. Екі, тұғыр. Елмәнші, қана сені кенарлардан ортая бас қамыры. Кенардан ортая топламақ керек. Бақа, теже татан насы епі. Теже, теже епіңіз. Хат, Елмәз, өліде гіл, хат, теже татан кебе еп. Ортадан кенарлары. Қана назы бақ, қамырымыз балабан ашы, ама данс қаранжы керек. Оны қамыр жүгіміз аштық, тек қаранжы оқылағын үстіне сардық. Башлайық оны қызым, явашықтан, кенарындан, ортадан кенарлары апек басмайып, явашықтан. Шыны бізе керек на қадар инже олса қамырмыз, о қадар лезетті бөрегіміз олажақ. Оның үшін керек инже ашымай, тұрышымай, а? Дегішінік. Мен көрелепам мұны? Мен көріне, йоқ, тоқты, тоқты, тоқты. Шыны бақ, мен назы чоқтан қамыр ашымады, оның түрінді, бе қызым? Ве ачамыз, бақ, инже ұлыма башлады, ле қамыр жоқ қызым? Да, да, да. Тоқты, бер мұны. Яйымы чевіреміз. Қалың тарапы нен, қозуне чевіресін. Тикаран ұлайық. Тикаран ұлайық, япышмасын қамыр. Әді жүрегім бірді қақшын. Ана, мұна әді тикаран, япы. Йо, сен ұлым кетмейді. Дене, бақ, ұжына оқлавын сардық. Ве башлаймыз. Ортадан кенарлары. Назы, ортадан кенарлара, ресумына қадар кетеміз, қызым, көрдің? Оқылау нелер шепамыз, оқылау ярдымете қамыра анда мұнда чекмейі. Бағы, гене, мен дұяйым, қамырнас инже олыма башылай. Инжелеші. Біздің қамыр жүгіміз на қадар инже олса, оқадар... Бек өзел, бек өзел, инже олдығы бек өзел, еваш. Ибет балабан оқылап олса, дам күзелже, ұзын оқылап. Ұзын оқылауымыз бізім... Йоқ, түр алымай кек өлі қызым. Ана біз жазылар. Мен белесем, етер. Мен белесем. Йо, тоқта, мен оның үшін дегізлейім, да, аназ тоқта. Мен оның дегізлейім, дегіз олсын. Ада біз ұту жапа да қашы. Ек балабан ол керек олмақ. Шынке біз епачамыз, бөрек, өле бөрек сіздан кормедің. Мен да кормедім бір сылың көстерсінде. Елмәзің, еваш, қызым, еваш. Шынде епсі епачақ. Шынмен бөле жем, дұрде епсі епі бақачақ. Тоқты. Дұрде? Дұрде бөле жем, қамыр. Жақсы алдың. Алдың. Шынне бұтырафтықан қалын жа, дантықан бұтырафтыны. Ачымай керек. Қасында дөрде пек өзел яйым олды. Пек өзел еміш әжек. Шымен бақарым қатшы біз ұны болерік топта. Йо, біз ұны дөрде болежеміз. Көрінен біз яйымы ачтық. Енді бұл чығырық нен біз ұны болежеміз. Қалуы мен? Олуы. Өлсе бұны мен әнді топта болдым. Сенді әбілі. Анадан дегіз епарсын. Әбілдан бір әжіз болерсін. Әмді? Яп, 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 яп
Бастын, пекче бастын, кесілсін дейік сұйық. Енді пчағын мүлкін бөлмекі ма? Суфрай кес мемек үшін, мұна бөйлі көресіңіз, парчалара біз болды құны. Бөле қызым, дор парча олды бізде. Шыны бұлардан біз япажамыз бөрек. Башта бір бұл парчалары енді керек бізге. Мұна үйжінен өзіңіз зечек реченіз. Енді о парчайы керек. Назы, ұжу сана бақай, севри ұжу сана бақай. Севри ұжу сана керек бақма. Енді абу азырладығымыз қамур тоқтықат жер. Қазына япақ, да? Башына біле япасын, сон әр тарафа. Хатиже, сен де сон япажан. Гүзел әдіп әр тарафа мазылаймыз. Хатиже, бұ сен кел. Ер тарафа мазла? Аха, етер. Ер тарафа мазла. Яп-яп-яп-яп, хат мазла. Көшелерді нетсін, өзел жи олыр, қызым. Тоқта, назы жың, еваш, еваш. Суфрай керек мүл? Ура, біле көшелерді не жесе, қасын? Яш, оу қадарлық етер, тоқта. Енді девам әтемі, шыбақайым көріне, өзелер шы видеода. Тоқты бақайым. Өзел әші көріне. Енді, қана біздің етіміз. Етімізі біз насын әзірладық. Біз етімізі қызарттық соғаннен. Ичіне тұз қарабы бер қойдық. Тоқта қашық. Мұна қашық. Ичіне тұз қарабы бер қойдық. Тоқта. Енді бақыңыз. Абу ұжу, біріншісі мен көсерем, екінші сепай. Абу ұжуны біз әбілі Абу ұжына бұнда топлап, абуны да бөйле бір-бірін үстіне тек аранжық абу епрақларыны әбіле қоя жамыз бір-бірін үстіне тек аранжық. Сон. Сон тұқты біріншісін енді мен көстерейм. Абу ұжына қоя жамыз етіне. Яваш, Әлмаз. Әлі дүлбер? Хашақ екеді балабанжа. Әлмі, яш. Тоқтақ, Әлмаз. Тоқтақ. Тек әрін балабанжа керек қамыр жоғы ұйапмай. Дамы әбінжа? Там болынжа. Әбіле ұл? Дүлбер ұледі ана. Мұна әбіле ұл ажақ бізде бақыңыз. Бұны біз бөйле табая қойы жамыз. Мұна әбіле ұлды бақыңыз. Тоқтаңыз көрмейм. Назыңыз? Сон ұстыны мазлай жамыз. Назыңыз ашқылмаңыз, чүнке... Дұр, мен насын дедім қызым, ұжу нен сана, доғыру қызым? Ұжу қаным, мұна ұжу. Хатиже шыны епай, тоқ, хатиже шыны епай. Хатиже қызым, мүлкім мен сына біле тез-тез қояйым қызым? Мұна ұлаймын. Сен мазлайжан, яқша қызым, ол пек емша қамыр жоқ. Керек тез-тез-тез-тез епмай керек. Ма, ма. Ана мұна әте еп. Сен де еппі жан шы, шыны керек Сен кеді әзір? Тиме, тиме, керек қам, да пішмеді. Оны мен өзім епарым олды. Олды қатеже яптым. Әлмаз, бұл сен кеді, бұл сен кеді. Ана, да, ана, ана, жақабілі болады. Ана, өлі епарым. Шшш, ана, еваш. Еваш. Ана, ұдуасы. Әбеті сен. Так, керек қам, тиме, да пішмеді. Енді ба, қатеже, абу ұжындан, ғаны бақайым көріне, қатеже. Яп сен өзім кен. Хатиже, әбіле бақ, әбіле, әбіле. Қызым, сізде дағыр епма. Әбіле дебінден мен әбіле тұттып. Әбіле өзім. Әбіле дебінден мен тұттып, әбіле яваш. Ашқым. Әбіле өзім. Әбіле өзім. Әбіле өзім. Әлмазжек шыншен епа жа. Әлмазжек шыншен. Девам етеміз, Хатиже бақы. Көрдің өлі? Қызым, өткірін ағыр жа, оның үшін тоқты. Мұны бөйлі қояйық. Еті бізде енді соған не назыр өлі? Қызым, біз оның соған жүкіне қызарттық. Пекде ғылы ма? Біз оның пек қызартмадық. Чүнкі өгене, қызым, пек ағырсын олып. Бақыңыз, бөйлі, сон көрші жүклерінде қапаттамыз. Сон бөйлі епі. Тоқты, Сон біз оның үстінеден мазлай жамыз, ве үстінден абы седан айдан сепе жамыз. Мұна сонна сәттен дерідім. Харау, седан ай үстіне сепе жамыз. Енді Әлмаз, олды сен азыр, бер назы бізе. Абы көшесінден топлап олырсың назы? Назы. Мұна нәртен бөлде байламақ. Пек ағыр оның топламақ, сен білесің?
Egal. Ana mir einmal sind keine Jabe machen. Mama, sen durdu dan koyayım. Ana! Baba! Baba geldi. Bir güzel. Ha elmas Котері Пабли, тепеден етпамыз, тепеден. Қызым, ойнаман вақыт ек, қамыры емшай оның қызым. Олды, олды қызым, олды. Бақ, абы көшесін Пабли тұту, Пабли тікаран дептен көтеріп, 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 Пабли тікаран жиғанадан, ол бөле, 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 бөле. Яваш, яваш, кемірлерде бөле, құр ортасын ол епамыз. Абыны да, абыны үстіне бөле қоямыз, анадан назлы? Анашылды? У агар жать каранчик назла. Шине. Мана. Инде эльмазик. Мана. Бакоши эти клерны хапатам. С кесарам. Кесар моя башла им. С ке. Яваш, яваш, яваш. Сар. Сар, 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 сар. Опа. Абле. Ага. Она абле. У меня был... Шине сена я пачан. Ага. Она только... Ханасичек, башна эти каранчик бакоши клерны. Хатиджи, Эльмаз, тоқта, енді біз мазлады қамыр, оны тез керек епма, о, емшап. Ана, оны сөйлейді. Сөйлі. Деғы мұны бүке сөйледі. Бебел сөйледі. Оды. Мұна біле о керек олма. Дәрбері ме? Ну, о, чоқ дұрмай керек ме, оны тез керек епма я. Бұле? Сіз пек оны анда мұнда ойна қотыруйсіз. Тез керек епма я оны. Енді мен, Бұны бойлы е, өбірлерінің башқа түрлі ұлық епма. Бірдіне балапан сұйын ұлық еді епсіні епарады. Ерекан ойнасы? Хат, Илман жық біз ешкене бұш ерлай жағы біз епана қандар. Ана қана қызын, не ерлай жаң сен біз еп? Қана қызын. Құшта, ау, қатет. Ерланыз? Хатиджи да ерласын сені. Ислам дерек, лебую комбар, Ашырик ахмада сабирме мечи сарай, Байдарала орхапу сүзмі селамлай, Гяша голы хырымым, менім батаным, Сенім үйчім үйлім, Гяша голы хырымым, Менім батаным, Сен үйчі үйдің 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 үй
Хамур бекли, онда енді фырын азыр. Сон сізе парсияшы? Хана, хана, назы. Йок, йок, назы, мен өзім үшін тезе пайым, бұлды чүнке. Мен тез кесерім, ой. Ана, улепек бабана, жоқ. Кесерсің, кесерсің. Ана, не улепек бабана, жоқ. Бабана, ну, шын мен кесежем, чүнке вақыт бек. Мен да кесежем. Анадым, анадым. Кесмеға сон әнді кеп. Тата, ойсын мен. Хатиджи жігім, қызым, сен орадан шыны... Ой, ничего не жем. Болды вер ма нәтиже? Хатиджи, абы тарафтан кел өлесе тез кез. Еда біле, етшіп олырсын, ама ятма хамырнус невесті олысын тез. Абырдан, абырдан, абырдан абыле кесесін. Олды, олды башқа өлі керек ме ятма? Яқынжа туралар, қызым, қайсы ерден епа жан. Бір қаштыне болей, қамсия болей. Қаштыне? Назы, шын қызым олуй мен тез епайым қызым? Бір қаштыне. Ана ағы сұйан балабан. Тоқты, назы, тоқтыңыз қызым. Я болады, я буду балабаным. Тимінс, тимінс, шын жоу, аман чүнке қызым. Сегім, яп-яп өлесе сенді. Ақына өлес, еврей ұжынен өзіне, әбілет топылаймыз. Хатиджи, хамур пек емшақ тиме, қызым. Емшады пек хамур тез. Әбілет епа, инже керек әді яйма әш, мен ашқым, хатта жай айдым. Йоқ, инже же керек яйма. Не үшін? Ну, өле дан лезетлей, хат-хат кебі олуй. Назы, көрдің ағыр пек. Он үшін оның кейкі біле бірер-бірер, но шын вақыты еқтір. Епсі ач олды, енді шын башылай жақ, епсі аш тимей керек те жиі япмай әлі қызын. Он үшін... Деді тимей сен азы, өзім япайым қызын. Шын тоқта. Ома. Ана, мендесі керек қаплема. Яқшы-яқшы, бір дақыға, Эльмаз жақ, бір дақыға, маңа керек тез етмә. Назы, вер-вер-вер мана. Хатите? Без бану близ нас я хочу не хуярах, а близ и рарах. Дешу у нас он. Уже бакша ту лепарта. Без у лепара, это близ был. Она! Она! О, Эльмазчик! Бах, мы на тиканчих. А чих, а чих ты каранчик? Ну, бах! Оба лесу и уже. Тиканчик. Сонтесіне паймтес. Вон адам бірде. Шынге. Дортіне қалды. Вон адеген мына керек демей. Там бірдеме. Там дортіне қалды. Тоқтаны зілмаз чекіліне сөйледен. Дортіне ішті. Йо, тоқты, тоқты, тоқты. Абылар яп бітірей, қояй фарына қызым. Тоқты, ашқымыз. Сонна күнжелері апар, қолай? Енді назы. Мана біле. Назы тоқты қызым. Хатиджи, хана отыр еріне тез, ача күшіе. Ана ұлы менді. Ұлы, баштан, бірдаха. Назы, ағылара біле, мазлайсына біле. Яш. Ма. Не варып бақайым фынары. А сен фырыны, сен ұсынен сеп, Хатиджи, аға, біля? Сені мен яптым, ле? Хатиджен тарафынан башла мазлама. Хатиджен тарафынан. Тавай апек чебірмасын, чебірмасын, назы да чокча. Во, мұна, машала, машала. Хатиджи, чокча сеп. Анда обырну. Мұна білем. Мұна на білем. Что-то
drăguțel? Îți trimisem noi mendă, seper. Я совсем тебе ден. Вверх. Все на зону тарахтаги. Оба была чехла. О, да? Я бы с ней вахана. Я бы с ней. Обер не дан чухча сеп, дан чухча. Маша, вот эти маша. Чухча, чухча сеп. Нахдар чухча сеп сенус. Нас ятер, ятер сену бег чух сепис. Нақыдар чөкчай сепсеніз, оқыдар лезетілі ола. Шыне бұлары сыжақ фырна қойыжамыз. Олар 20-25 дақап шыжек, ве сонра азырлар. Тез? Фырна қойамыз шыне. Аны шыне бақай. Шын көзек. Назы, бұны үйсе бәшқа тұрғы епіжам. Бұны шынде әр тараф намазы. Әбіле, әр тараф на. Ма, ұлы. Йо, дұр. Сен етшемесің, бұл тарафына мен епайым. Сен ұл тарафына етпарсың, еш? Сен ұл тарафына етпарсың, бұл. Ана. Ма. Кімін өте қарай? Ма. Еп ұл тарафына. Сен еп назы күшін бақа? Яш. Бәрінде күнжесі. Дан. Керек. Дан. Керек. Блин, осылай. Хапасылай. Керек өзер назым ақ, чүнке емшақ олсын. Қатты олжақ пиде кебін. Бұл септі қойлы, қамыр жоғы емшақ олсын, ең құпыршы. Нені жәтлейім. Балач хоронда бле. Пах. Дайте каранчик. Дайте каран. Я бы не трафила на захси. Енді біз ер тарафына қойша, оды назы сақтылау, нет. Пешмал на уши, а хамура нет места. Ир тарафа, ир не дамульку хуймая, а бля хуймая, ир тарафа. Кинар главное бе хуймая, чунки кинар главное бе шлиха патаджамас. Она не балабанчик? Бу балабан брди я пачамас. Бабана. Кинар главное шинди бис. Тут таблиц каранчик чекин. Кинар главное бе хуймая, патаджамас. Кинар главное бе хуймая. Бұны есе бөйле сарачамыз. Бөйле сарачамыз ба. Сен өзің өзің сарманыз. Деген өзіме. Бесім. Бле. Тоқты, тоқты, тоқты. Ағылар өмді күн. Бұрынде көзерді. Шынде абыну табай ақой. Бұл балабан, балабан, балабан. Ана адам бірде балабан епай? Йоқ, оны сон әнді де баматерік. Шын бұнда фырына қой жақыл сұның басылап. Асана бұрдың. Балачықлар, бұрегіміз әнді пашты.
шейт сахлахлашах. Сахлах нем халнес. Бызым видео бахтан бызым чуть спектер саунс. Сахлах нем халнес. Захуэнус бызгей лайки. Язанус бызым канамызга мискара. Чур сахлах нем халнес. Она ты или нет? Балачхларның севги ашламах. Ана тіліне хулахлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Хулах алыша ве балачхлар дан хулай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек утанмах керек ме? Бұ хрым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.